Asyhadu. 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 Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Asyhadu. Asyhadu. Muhammadan. Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Asyhadu. Asyhadu. Isa. Isa. Ibnu Maryam. Ibnu Maryam. Ibnu Maryam. Ibnu Maryam. Rasulullah. Rasulullah. Ulitin natin ha. Asyhadu. Asyhadu. Allah. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa asyhadu. Wa asyhadu. Muhammadan. Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Asyhadu. Asyhadu. Isa. Isa. Ibnu Maryam. Ibnu Maryam. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluh. Wa rasuluh. Asyhadu. Asyhadu. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa asyhadu. Wa asyhadu. Isa. Isa. Ibnu Maryam. Ibnu Maryam. Wa rasuluh. Wa rasuluh. Ulitin sa Tagalog ano bro? Bisaya. Ika na? Bisaya. Bisaya. Sige, Bisaya na. Ako nagasaksi Ako nagasaksi nga walay lain nga pagasimbahon nga walay lain pagasimbahon gawas lamang sa Allah. gawas lamang sa Allah. Og ako nagasaksi Ug ako nagasaksi nga si Propeta Muhammad nga si Propeta Muhammad sugo og ulipon sa Allah. ug ulipon sa Allah. Og ako nagasaksi Ug ako nagasaksi nga si Jesus nga si Jesus, anak ni Maria anak ni Maria, sugo og ulipon sa Allah. ug ulipon sa Allah. Allahu Akbar. Mashallah. Alhamdulillah. Isa na kayo magtipo. Ganun lang. Wala nang tubig. Basbasan ko kayo ng tubig. Wala nang sa fraternity.